Чӑваш апачӗ шӳрпе пӗҫеретпӗр. Мӗн авалтан чӑвашсем шӳрпене пысӑк уявсенче кӑна пӗҫернӗ. Чӳк тунӑ чух, Киремете асӑннӑ чухне, туйсенче чӑвашсем авалтан апата ҫак апата пур чухне те пӗҫерейман пирки ӑна такасем, така пусса пӗҫернӗ. Ҫак апата техӗмлӗ пиҫтӗр тесессӗн икӗ сехет вӗретмелле. Шывӗ вӗреме кӗнӗ хыҫҫӑн такан малтан пуҫне яраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех урисене яраҫҫӗ, какайне те нумай яраҫҫӗ. Нумай пиҫтӗр нумай вӑхӑт пиҫтӗр тесессӗн шӳрпене пӑтратса тӑраҫҫӗ. Кирлӗ мар шывӗсене айккине тӑкаҫҫӗ. Шӳрпе вӗренӗ хыҫҫӑн ӑшчиккисене яраҫҫӗ, чӗрине тата ытти ӑшчиккисене. Ҫавӑн пекех чӑвашсем шӳрпене тултармӑш туса яраҫҫӗ, тултармӑшне вара юнран тӑваҫҫӗ. Тӑварне те яма манмалла мар. Шӳрпе вӗренӗ ҫемӗн пӑтратса тӑрса нумай хушӑ пиҫнӗ хыҫҫӑн шӳрпене кӗрпе яраҫҫӗ. Тутлӑрах пултӑр тесе ҫавӑн пекех суханне те яма манмаҫҫӗ. Шӳрпе икӗ сехет вӗренӗ хыҫҫӑн тутланса, сайланса тутлӑ шӑршӑпа пиҫет. Акӑ нумай вӗренӗ хыҫҫӑн шӳрпе пиҫсе те ҫитет. Шӳрпене тутлантарма симӗс апат та яраҫҫӗ. Ҫапла вара пирӗн шӳрпе пиҫсе ҫитет. Вӑл какайлӑ та тутлӑ пулать, ҫӑра пулать. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Наташа.